Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira relasiona ho rezultadu vizita husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian ba iha Rúsia iha loron 15 to'o loron 18 fulan Juñu tinan 2026. Ho objetivu prinsipál maka partisipa iha enkontru Simeira ASEAN Rúsia tinan 2026 iha Kazan, ne'ebé komemora tinan 35 relasaun entre ASEAN no Rúsia. Maluk sira, daudaun ne'e ita haree Primeiru-Ministru tun ona husi aviaun Citilink, daudaun ne'e hakat ona mai iha sala VVIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian, ne'ebé simu diretamente husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, no akompaña husi membru Governu Konstitusionál dasia. No daudaun ne'e hakat ona ba sala VVIP Aeroportu Internasionál nian, ne'ebé kumprimenta husi membru governu sira no mós deputadus Parlamentu Nasionál. Durante iha Rúsia, Primeiru-Ministru halo enkontru ho Prezidente Vladimir Putin no diskute oinsá hametin relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Rúsia. Sira ko'alia kona-ba kooperasaun iha área komérsiu, investimentu, enerjia, edukasaun, teknolojia, saúde no infraestrutura. Iha vizita ne'e Xanana mós vizita espozisaun kulturál no produtu lokál iha Kazan, hodi haree oportunidade atu promove kooperasaun ekonómiku no kultura entre nasaun rua. Maluk sira, hafoin termina vizita iha Rúsia, xefe governu mós hala'o vizita ba iha Portugal. Iha Portugal, hasoru malu ho Prezidente Portugal, António José Seguro, iha Palásiu Belém, Lisboa, atu diskute kooperasaun bilaterál no situasaun internasionál. Halo enkontru ho autoridade judisiál Portugal, inklui Prokuradór-Jerál no Prezidente Supremu Tribunál, atu buka apoiu ba reforma sistema justisa iha Timor-Leste. Partisipa iha konferénsia no hasoru estudante timoroan sira ne'ebé estuda iha área direitu iha Portugal. Vizita ne'e, ninia objetivu prinsipál maka hametin relasaun entre Timor-Leste no Portugal, liuliu iha área justisa, edukasaun no kooperasaun instituisaun. Hanesan maluk sira, ita hatene katak iha Portugal, xefe governu mós partisipa iha enkontru alta nivel nasaun CPLP nian, ne'ebé hala'o iha Portugal. Bom dia. Boa tarde. Bom dia. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão daudaun ne'e to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato no iha daudaun ne'e tuur ka deskansa hela iha sala VIP nian iha Aeroportu Internasionál. Durante to'o iha Timor-Leste, simu diretamente husi Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Primeiru-Ministru interinu, Mariano Assanami Sabino. Iha ne'e ami mós nota katak iha membru Governu Konstitusionál dasia lubuk ida, hanesan Ministru Defeza, Ministru Interiór, Ministru MPA, MZDAC, Ministra Saúde, iha Sekretáriu Estadu lubuk ida, iha mós Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, iha Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, no mós sira seluk tan. Hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha Rúsia no Portugal halo servisu Estadu nian lubuk ida iha Portugal. No tuir informasaun, depois de deskansa uitoan, sei iha mós konferénsia de imprensa ne'ebé sei anunsia ka fó sai husi xefe governu relasiona ho rezultadu vizita ba Rúsia no Portugal. Ha'u konvida ita-boot sira atu tuur lai. Tuur mós sira. Por favór, tuur. Por favór, tuur. Tanba ne'e maluk sira, husu nafatin ita-boot sira atu kontinua akompaña informasaun atuál sira husi rezultadu viajen xefe governu nian ba Portugal no Rúsia iha semana rua liubá. Tanba ne'e maluk sira atu labele sees an husi kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli nian. Ne'e bele asiste ka asesu diretamente kona-ba rezultadu husi viajen ne'e rasik. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé ami asesu katak husi rezultadu prinsipál vizita Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian ba Rúsia iha loron 15 to'o loron 19 fulan Juñu maka primeiru hametin relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Rúsia liuhusi enkontru ho Prezidente Vladimir Putin. Depois segundu maka aumenta kooperasaun iha área komérsiu, investimentu, enerjia, edukasaun, saúde, teknolojia no infraestrutura. Datoluk maka suporta integrasaun Timor-Leste ba ASEAN liuhusi partisipasaun iha enkontru simeira ASEAN-Rúsia. Loke oportunidade ba investimentu foun atu kompañia no investidór Rúsia sira bele investe iha Timor-Leste, hametin relasaun diplomátika no fó oportunidade ba kooperasaun ekonomia no dezenvolvimentu iha futuru. Promove imajen Timor-Leste iha área internasionál hodi hasa'e kooperasaun no nasaun sira seluk. Vizita ne'e konsidera hanesan pasu importante atu fortalese amizade no kooperasaun entre Timor-Leste no Rúsia iha área polítika, ekonomia no dezenvolvimentu. Maluk sira, enkuantu iha Portugal, husi vizita iha Portugal ne'e, maka atu hametin relasaun bilaterál entre Timor-Leste no Portugal iha área polítika, ekonomia no kooperasaun institusionál. hametin kooperasaun iha setór justisa liuhusi enkontru no ho Prezidente Supremu Tribunál no Prokuradór Jerál Portugál atu apoiu reforma sistema judisiál iha Timor-Leste. Reafirma kooperasaun iha edukasaun no formasaun, inklui apoiu ba estudante timoroan no dezenvolvimentu rekursu umanu. Hametin apoiu Portugál ba Timor-Leste iha organizasaun internasionál, inklui iha prosesu integrasaun ba ASEAN no partisipasaun iha Community Portuguese Language Countries, promove investimentu no kooperasaun ekonómika atu loke oportunidade ba negósiu no dezenvolvimentu entre nasaun rua. Maluk sira, daudaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu hala'o konferénsia de imprensa hodi anunsia ba públiku kona-ba rezultadu vizita iha Rúsia no Portugál. Tanba ne'e maluk sira labele ses an husi kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli nian hodi asesu informasaun atuál husi xefe governu kona-ba rezultadu vizita ba nasaun rua ne'e rasik. Cek, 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 Mas. Boa tarde. Foin fila. Hotu-hotu kala rona ona. Ha'u bá ho ASEAN, ba Kazan, ba Rúsia, selebra 35 anos de cooperação Rússia-ASEAN. Iha ne'ebá, la'ós de'it haree saida mak halo to'o iha 35 anos nia laran, maibé atu haree ba futuru, atu bele halo tan saida. Ne'e mak iha planu Ação 2026, 2030. planu de asaun 2026-2030, atu haree took kooperasaun entre ASEAN ho Rúsia la'o oinsá. Hasoru Prezidente Rúsia Vladimir Putin, ko'alia mós posibilidades karik bele ita mós atu haree loke Timor ba investimentu, trade, ba iha Rúsia. Ne'e hanesan la iha buat ida konkretu, mas ita temi karik dehan loke hela dalan de'it. Maibé, antes de ida-ne'e, ha'u simu konvite husi Universidade de Lisboa, kleur ona, husu ha'u tenke konfirma bá ka lae, ne'ebé ha'u konfirma tiha. Tanba husi Universidade do Porto mós konvida, mas ha'u kansela tiha. Ida Lisboa ne'e bá sira fó prémiu ida, Profesór Doutór Jorge Miranda, konstitusionalista boot ida iha Portugal. Ne'ebé sira komu fó prémiu, sira dehan tenke bá, ha'u bá. Ho ida-ne'e mak husi Kazan, em vez de fila fali mai, dook atu mate, bá fali iha ne'ebá, ha'u husi Kazan bá kedas ona Lisboa. Mas komu sei iha loron lubuk ida, ne'e mak aproveita Ministru de Justisa, Doutora Lúcia Lobato, ne'ebé servisu iha ha'u-nia okos, kona-ba reforma justisa nian, ami iha segunda-feira hasoru kedas Prezidente Supremu Tribunál de Justisa, hodi ko'alia kona-ba oinsá mak sira bele ajuda ita. I depois Procuradór-Jerál da Repúblika, loraik ho reitores, diretores universidades husi Minho, Braga, Lisboa, Porto, oinsá atu hanesan loke dalan bele ajuda liután ita hodi forma majistradus ba iha médiu prazu ninian ba futuru. Tanba ita hotu komprende katak ita-nia problema iha justisa, ita mezmu CPLP, Konstituisaun dehan portugés ita-nia lian ofisiál ida, maibé ita ladún preparadu iha problema domíniu da língua. Domíniu da língua ne'e la'ós atu ko'alia ba malu ho portugés, mas liuliu atu entende leis, buat sira-ne'e hotu, ba futuru importante tebetebes. Tanba ne'e maka ami ko'alia ho sira, iha komprensaun di'ak ba problema ida ne'ebé ita enfrenta daudaun. Enfrenta la'ós de'it iha justisa, mas enfrenta iha setores hotu-hotu. Tanba ita iha konstrusaun do Estadu, no konstrusaun nasaun, imi hotu hatene tiha ona. Ne'e duni, hasoru tiha sira, depois hasoru malu fali ho instituisaun sira seluk, i to'o loron, ha'u bá Universidade de Lisboa, simu tiha prémiu, ha'u la merese simu prémiu ne'e, mas sira konsidera ne'ebé, hanesan onra boot ida ba ha'u, embora la merese tanba ha'u nunka tama iha universidade, ha'u-nia maka sekundáriu de'it ne'e maka ha'u loloos ne'e ha'u la merese, mas simu, sira hotu kontente, prontu, ha'u mós hanesan. Depois, loron seluk fali, ita-boot sira kala rona beibeik, governu nia polítika kona-ba ekonomia azúl, ne'ebé bá partisipa iha konferénsia ida kona-ba direitu do mar. Primeira konferénsia ne'e halo tinan haat liubá, ha'u partisipa iha 2022, iha ne'ebá maka komu iha CPLP nia laran ne'e ita mak foti ekonomia azúl, biodiversidade, buat sira-ne'e hotu, sira tau tiha ha'u nu'udar prezidente onoráriu mós ba iha institutu ida-ne'e, Institutu Direitu no Mar ninian. Ne'ebé agora ne'e, iha kuarta konferénsia 2026 nian, ha'u bele partisipa, ita ko'alia uitoan kona-ba saida mak ita-nia planu ba ekonomia azúl ninian, saida mak ita hakarak halo. Ne'ebé ha'u dehan hela katak iha Ataúro, ita halo sentru ida, sentru de estudu, sentru de ba iha rejiaun tomak, tanba ita iha Triángulu de Coral, ne'ebé iha fatin barak, depois ne'e estraga daudaun ona. Ne'ebé, hotu tiha, prontu, fila fali. Mas, ita-boot sira hatene, ha'u, komu joven hela be, ha'u-nia ne'e hanesan ne'e, ha'u-nia ne'e hanesan ne'e toos atu mate. Han buat ne'e, ne'e han ba, han ba, ne'e sai, hanesan moras tiha be ha'u hela liuhusi Bali to'o iha domingu, segunda-feira horisehik, ba, para haree took ai-moruk ruma be hodi hanesan, ema ohin tersa-feira to'o fila fali iha Timor. Ne'e duni, ha'u agradese ba Primeiru-Ministru interinu, Enjeñeiru Assalami, hala'o servisu di'ak no ita agora, ita prepara ba orsamentu. Dia 2, Primeiru-Ministru Singapura sei mai, ne'ebé servisu sei barak nafatin. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Primeiru-Ministru, ita mós foin lakon ita-nia líder nasionál ida, hanesan doutór Francisco Guterres Lú-Olo. Maluk sira, ida-ne'e maka konferénsia de imprensa ne'ebé hala'o husi xefe governu iha sala VVIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nian, relasiona ho rezultadu vizita ba Rúsia no Portugal iha semana rua kotuk. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo hato'o reportajen.